Kangin beli ngetél kanti baos beli ngerekam, ya biasa ngerekam beli. Aja inget ngetél nah beli nah. Nggih. Beli ampun, nggih siap. Rai. Bagus ya. Bak masuk TV nah, Rai. Bak masuk TV banyak niki dah. Ada Rai. Iya. Liang atin yang mai ngigel Rai. Ini mawinan liang nika napi? Tawang Rai. Iya. Yang tahun lalu yang telepon ajak tunang yang orang mai. Ajak makan Eri. Ih, jangan makan Eri jadi lah Rai. Sira makan Eri gitu. Makan Heri. Oh, ngakan Eri. Sira kok ngeduwe oka, Bu? Ngakan Eri, Bu. Tan. Tawang Rai, Iya. yang tahun lalu yang telepon nih. Telepon orang ngayah mriki. Oh, Rai. Begitu? Ya nak takut kehilangan gék koné Rai. Aduh, nak ngumpulin ngudiang lah ning adi takut kehilangan bisa di. Iya dong Rai, nak limang tiban ajak yang metunang pidan. Begitu mangkin hilang deh, tan. Mangkin hilang, tawang Rai marah. Ah. Sing ada yang ngenah ijo kadén ya Rai. Nah orang nu majangkut kena jumah ujan iki ujan balas wau dah. Man ujan-ujan kéné majangkut luang kéné. Anget, anget sajan. Tuh kita mimi bengong beli kadi. Kayaknya nang ngalih dom nih. Aduh, Rai. Nih, bagusan. Nih, nak alit niki masih do. Mbok, mbok, dadi 50 pang telu. Nak ngujang ya dirai 50 pang telu nggih. Aduh, adek nggak boleh gitu. Pengalaman saja, nak alit sira madué encah niki nggih. Ih, jangan 50 jak telu. Jak pas. Misi nego perebet pang telu nggih sing man saling pang empat do. Aduh, Rai. Rai. Iya. Cek ija né adané gumi Rai. Ring gumi bunut kénten payangan. Tangkep. Aduh, Rai, orangnya curah kuping Rai aja nak nik né. Né paling kenyat né nyén ya adané oh. Adi kenyat pesawat saya kan maksudné. Nggih. Emang désa Rai né curah, Gus? Jarang ya ke dokter soalnya. Apa, Gus? Adi apa artiné sentana, Gus? Apa sentana? Nawang Rai artiné sentana. Sentana tuh artiné Gus cak mbok, jumah mbok bubuk bareng gitu artiné nawang. Sing dadi gitu Rai masih di bawah umur. Oh, di bawah umur mana dadi né cian niki pilih-pilih kan dumun niki. Nah, akéh duna-duna tapi mengkep niki lho. Aduh, luar biasa semeton. Luar biasa. Semeton ring désa Tangkep nggih. Tepuk tangan dumun semeton sareng sami nggih. Walaupun hujan semangat tetep niki nggih semeton calon hujan, hujan Rai. Jakti dong ada nak kelbuang deh Rai ngayah dong. Cek bersemangat tawang Rai. Hah? Yang paling semangat Rai. Napi mawin nggih. Si malu yang teka mai. Karuan deh Rai kat si malu dini sepan orang si malu. Iya, nak yang misi mam itu Rai jak pak peceleng. Ada misi makan nanti anak makan Rai ajak pak peceleng. Mara tuni lepet deh Rai jam 7 nyén di lokasi nah nak kau selit-selit. Tahu-tahu jam 12 deh Rai mara pesu tuh man deh Rai belum siap usaha. Tawang Rai nak misi nobar. Misi nobar, tiga ada nobar. Nonton bareng itu di sisi. Oh, di neo di umah-umah tuh. Ah. Ya. Rai. Iya. Jani alih Rai. Nyén alih deh Rai niki. Ning tuni yang culik-culik aja nih alih nyak Rai nya. Jak kelajak ngibur mangkin. Ah, ngibur napi ngatur ayah napi ngatur bisa mangkin. Nyak jani. Ondén Rai, ondén joget Rai. Alih jani nene Rai. Kok kabur sih? Ah. Tawang Rai. Ya. Yang beculik-culik nang tuni di belakang. Ya. Tapi yang level jak bocil Rai. Adi sing level? Levelnya ajak beli anu nene Rai. Ngapa kendang nih? Anu ngapa kendang? Misi ngapa kéné biyen Rai? Melah setrum dah sih kadu. Misi setrum lah Rai. Misi setrum. Telepon lah Rai. Telepon. Apa beli? Telepon. Dona alus kayak tiang memunyi. Aduh, sira madué oka niki nggih. Tolong dijaga nggih ibu nggih. Aduh, kéné bawa deh Rai ngatur ayah dong. Ampura, cerita-cerita jati-jati. Né tiang liku gék klepang, yang désa Rai jegég. Mariki ngaturang ayah. Yén unda punya titiang matur. Ada apa? Aduh, Rai. Siap nih, siap. Udah nak jit gén terus tulih ya, beli nak sepan saja tulih jit dong. Kenapa beli liatin gek aja terus, beli? Ilén beli itu diam nak nengin beli pelih ngajang tongos tepuk. Sangkaning rasa sayang liwat kapining beli. Aja dagén beli aja kapining déwék tiang. Suba jelék bayuné, sing rasa laksanané buka bangkung ngamah gula. Klingkang klingkung, tiang jalan mula, nelponin beli. Malih dicané. Beli! Dija né, Beli? Kintamani. Di Kintamani? Ibu di Kintamani niki, Bu? Di Payangan, masa orang Kintamani, moné kebus gumi dini? Di Nak grogi. Kintamani né adané nawang, Beli. Nak grogi rayu ja nak bajang to. Kali ngonyang ni. Mesaut, Li. Aduh, Beli kok menjauh gitu, Beli? Aduh, Beli. Kéné, Mbak, ngajak Beli, Beli nyén ngadané? Pandé. Beli Pandé mula lempidan malu-malu kucing, coba di belakang, sepan apa ya? Nggih, Bu, nggih. Aduh, Rai, Ibu anu baju putih tuh, Rai. Dé Rai dini nak jak ngorta, jak brondong, momok mai mulih jak bubuk kena demi, nggih, tiang dong. Adi bubuk jak brondong, sepan, tadi, ini, ini mau undang selom nih, omong top, sepan, jadi. Bapak nih marah ganteng, Rai. Stay cool. Stay cool. Majujuk ling tuni, Rai. Ora negak semut, Pak. Sing kenyel, Pak. Aduh, ngejer koné batis bapak tukang sorot. Pasti niki tukang sorot anu di nobar di sisi to, Pak, nggih, di LCD to, Pak, nggih. Coba zoom aja, Pak, éngkén jeneng, Pak. Nyak cekek, Pak. Dong, kita raga lek ati Rai to. Nang ngenah nyak itu kesiap penonton di belakang. Apa ngeden-ngeden nang ngenah. Nak tumben yang masuk layar tancap. Oh, tumben masuk layar tancap. Apa tuh ya berarti? Halo. Adi sing mesaut, Pak. Di sisi mau balik, Pak, ing nyak mesaut, Pak. Tuh, cingak nak niki dong. Éngkén, Rai. Becik nih. Serot-serot niki, serot. Ah! Rai, Rai, dat ditu. Eh, Dé Rai nak metai babak, jit Dé Rai. Sing, Rai, Rai sing cocok ditu. Adi sing cocok. Ditu marang Rai cocok. Sing nak bapak tuh nongos, nak sing dadi juang. Nak ditu Rai luang mac lempung, naon, Rai? Ini Rai mac lempung, bapak tuh ngeling, ya. Jakti, Pak. Jakti, Pak Kiam niki, ampun ngoyot arak wau. Ampun, Pak, ampun, jak tongos ilang, kan, Pak? Nggih, boleh teko. Oh, nak teko, koné benyok, ya. Men sing ada kéné bapak bisa nongos ditu, ya. Wih, seken, Pak. Nak sing éngkén, Pak. Tiang ikhlas. Aduh, niki ya dulu. Aduh, nak madué kok bisa ngigel, kan, kénten? Eh, seken, Rai. Becik igel, aduh, mangkin iya, yang di gumi seni, mangkin. Di gumi seni, Rai. Seni, dong. Mangkin pesuang, kebisan aduh, jangan tuh bisa mangkin. Aduh, Rai, iya, joget, Rai. Brondong, ampun, akéh niki, pengibin, ampun, akéh di belakang. Joget suling kayu. Artin suling kayu, joget buung, suling payu, gitu. Ah, Rai. Niki nak atur raya joget dumun. Oh, oh, sing, sing kéto, Rai, pelih koné orang jak ibu, Rai. Apa artiné? Api artiné, Bu, joget suling kayu, Bu? Kan uning. Sing jejeh ibu paen, kok sing tawang mau vaksin tuh. Oh, Rai. Jejeh ya paen. Ibu, angkat tiang dadi anaknya mau, Bu? Mau punya kakak kayak Gek? Nggak mau. Nggak mau. Kok nggak mau adiknya loh? Nggak mau. Kok Gek, mau Gek lemah gitu? Jelas takkan mau nih kadu. Aduh, Rai. Dados panak niki. Jelas pakaian jumah nganggo gitu. Nggak mau punya mbok lengah gitu ya, Rai. Ada ganteng nih nak lanang nih kawé. Bagus, Rai. Bagus. Tinggal ibu nggih jegég, Rai. Ibu jegég, okané bagus, dé Rai masih jegég. Nah, men kéto, Rai. Payu, payu, Rai, payu. Payu, mangkin jogét, dumun aba sing tahan, koné brondong-brondong di belakang. Jogét, sing payu. Gelut, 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 gelut. Tekan sisi lagi. Terus, terus, terus. Ada ganas-ganas saja pengibenya, kan? Kalau menanti apa ya kau jani nih? Eh, gua dari barong deh, Rai, mandum nih. Aduh, Rai. Masa kebit dah marah ya, Rai? Sing tawang nganggo celana uwek duri misi kebit-kebit. Kami sih nak yang mula sengaja nganggo celana uwek, no, Rai. Aduh, ganas-ganas saja. Aduh, Rai. Ya, né banget. Né banget. Bang Becky dia pulang beli tukang. Né cén lah gaé sando. Ané cén lah gaé marah tuh, nah. Man gratis nginep dah beli, béja beli. Raja Pati Langkuang. Ah, Rai, celepin nane kemunya, Rai. Aduh, kéné jegég, né ratu né Rai, jak obok kali duri. Nak sing tawang celana uwek duri. Ah, Rai, nak celana yang mula, nak prank bae, nak gugut tuh, Rai, jak kuluk nang, Rai. Nak nawang, tawang ibu, ah, pas mara yang berangkat tawang, Bu. Nak gebet yang jak kuluk yang mana, Bu? Memang mau baju jak kuluk nak mau puluh tongosé tuh. Nak yang demen jak kuluk yang Rai. Mau duwé kuluk napi, Ratu? Kuluk picik. Lain dari kuluk kacang lah gitu. Makanya munyin yang mirip aja kuluk. Mirip, mirip saja nih, jangan oleh saya SMA nih dong. Nak yang pesu ke film dari kan dia dong. Nih gos-gos nih kesiap-kesiap kan bayarnya di mana dong? Rai. Iya. Nah, men kita Rai. Nah, ngudiang koné derek ngemelmer, kita ada dua dan kita liu memunyi liu nyen pelih. Né mangkin nak ngudiang tugas raga mangkin pang becik kemarin. Ingat, Rai, nak yang boleh menjanji, Rai. Boleh Ratu menjanji, mangkin. Boleh menjanji, ya nak bagus-bagus gitu. Ring mercapada jagi metemu niki. Tekan, Rai. Menak ajin Ida. Anak bagus-bagus. Bagus-bagus. Ajin Ida, Betara Siwa, jagi kari metapa yoga. Mangkin kan prasida.